Салам алейкум, Агьмед. Ва алейкум ассалам. Салам алейкум. Алейкум салам, чан балаяр. Бахтлу хьуй, я Аллагь. Чалай Аллагь рази хьуй чан. Чухсагъул, чухсагъул квез. Бахтлу хьуй, чан балаяр, Аллагь. Вахтар къвез алатзава. И цӀи 9 лагьай майдиз чи гъалибвал хьана, чи гьукуматди дяведал гъалибвал хьана 72 йис жезва. Ветеранрин жергеярни кьери жезва. Чаз амайди чи районда са дяведин иштиракчи я, Къазимагомедов Гьажимагьмед халу, къуй вичиз яргъи уьмуьр генани гурай, вичин чан сагърай. Дяведа иштиракначтӀани, чи дяведин хьайи аялар, дяведа, гьа вахтунда аялар тир, гишинвилер, мекьивилер, дар партал акунвай аялар авазва, балаяр. Гьабурукай сад чи исятда инал чун атанвай, мугьман хьанвай Мугьаммеднасир халу я. Гьадан патав атанва чун суьгьбет ийиз, чаз гьада ахъайда вичин уьмуьр гьихьтинди хьанатӀа дяведин вахтунда. Гьуьрметлу балаяр, квез виридаз хвашкалди. Я Аллагь, куь кӀвалери чун шадвилера къведай къаркъурай, я Аллагь. Мад чи дуьньядал чаз мад дяведай шей чаз такурай. Куьн гьамиша хъсан, бахтлу тир уьмуьрдик яшамиш хьурай, я Аллагь. Дяведин йисара куьн гьина чӀехи хьанай? Чун Кьасумхуьрел, а вахтунда Касумкентский район тир чан руш, гила Сулейман-Стальский район хьанва. И Кьасумхуьрел чун коренной кьасумхуьруьнбур я, Кьасумхуьрел алай тир. Куь хизанда шумуд аял авай? Чи хизанда ирид аял ава, дидени ава, бубани ава. Чун кӀуьд кас авай тир хизанда. Абурукай чан руш, чи чӀехи вах вилик тухванвайди я веждалди. А стхази армиядиз фена, а вахтунда чун ругуд кас амукьна кӀвале. Гьабурукай пуд вахни тир чун, кьве стха, пуд стхани. Пуд стхадикай са стха армиядиз фена, чун кьве стха амукьна кӀвале. Дяведа хъсандай мукьва-кьилийрикай мад ни иштиракна? Иштиракбур самбар ава, чан руш. Ну, зи кӀвалин къеняй хьана зи стхади авуна, чӀехи стха, гьам иштиракда, гьана хьана дяведа, гьам кечмиш хьайиди. Зи бубади буран гана чун армиядиз тухваначир, бронированный амукьна хьанва. Амма езнеяр, вахан-гъуьлер, гьабур вири армиядиз хьайиди, самбарбур хьайиди армияда. Абурукай хтайбур хьана, кьейибур хьана. Квез дяведин вахтунда гьихьтин четинвилер акъудна? Чан балаяр, садазни мад такурай ахьтин дяведин вахтар, вахтар. Гзаф гишин вахтар тир. Гзаф мекьи вахтарни тир. Гьахьтин живер, ахьтин къаяр авай туш, гила мад туш. А вахтунда гзаф зурба тир живер кьведа. Четинвал лагьана, фу авачир, фу жагъидачир. Куьз лагьайтӀа, къазанмишзавай колхозрай, совхозрай жезвай техиларни государстводи сдавать авунвай тир. Ахкузвайди, къарагъ гузвай 1 кило, 2 кило тир, тӀимил тир. Четинвилер лагьайтӀа, кӀвачел алукӀдай шей авай тушир, шаламар авай тир, шаламар квез чидач, вуч лагьай гаф я, квез хьун такурай. Шаламар тир кӀвалайди, гьабур алаз марфадай кьежеда, живедай фидайди школадиз. АлукӀдай партал амачир, я къведай чкани авачир, я къачудай пулни авай тушир. Ханахвайри чна кӀуртар чаз садай хъицикьрикай. КӀуртар жеда, давуяр жеда, гьабур алукӀна жеда. Кьилел бармакар авай тушир, а къве хъицикьрикай хьана кӀуртарбур, кьилелдайбур тир авайди. Четин, гзаф четин вахтар тир чан вах. Гзаф каш авай вахт тир. Ихьтин, Мугьаммеднасир халу, ихьтин каш гила авай чаз чизва, квез кӀвале кал, ихьтин хеб, затӀ-матӀ авачирни квез? Авай, чан руш, кал авазва, чал кал ава, калел налог ала. Чна хайи финайтӀа гьар сезондиз 5 кило дуьдгъвер гана кӀанзавай гьукуматди, хьана кӀанзавай. Адалай кьисай хизан чӀехи тир хизандиз. Гьар са стӀикьван нек хьайила мад жедачир. Гьадан самбар поддержка ийизвай тир, хуьзвай тир чун. Эхь, алапагъар чна хуьдай ериш авачир. Чаз ахьтин алапагъар хуьдай чка авай тушир. Гьа авай са каликай, и са дана жедай, гьа дана тукӀун недай тир, мад авай тушир. Куьне школада гьина кӀелзавай? Чна Кьасумхуьруьн средний школада кӀелайди я. Гзаф четин вахтар тиртӀани, амма дисциплина школадин, порядок школадин гзаф къуватлу тир. Чаз гуьгъуьнай директор Абдуллаев Рамазан лугьудай хтана. Амма гзаф гьахьтин жумарт кас тир. Гьадан мярекатар кьурла, аялривай са аялни чи школадай фена къарар тарсунай экъечӀна фидай ихтияр авай тушир. Я сад фена прогулдай тушир. СтӀалдилай яшамиш къвезвай тир ам. Пака мад сятда 7 хьайила Абдуллаев Рамазан жеда школадин вилик, къвезвай аялриз тамашиз. Сят тарсар куьтягь хьайила, ам вири муаллимрихъ вад вичин тухвана совещание, вуч совещание тухвана, тухвана хъфена, мад экъечӀ хъфидай СтӀалдал. Чаз фена гьахьтин директорар Вач, гила алцабур ава, гила Аллагьдиз шукур хьуй, исятда инал устай ама Зубайр муаллим. Гьада финада, гьада роль тухузва вичини. Аллагьди вичиз гена къуват гурай, Аллагь. Дяведа вахт тиртӀани, Мугьаммед Насир халу, тарсар хкат тавун гьар юкъуз тарсар жедайни гьа вахтунда? Гьар юкъуз тарсар хкатай тарс жедай тушир. Я хкатай тарс хьайитӀа, гьам обязательно фена начальстводиз хьайитӀа, духтур къведай гьадан кьилив, хабар кьадай, кхьидай гьам больной, больной на больной кхьидай гьадаз. Тушиз хьайитӀа, фена гьада дарман гана, сагъар ракъурдай туш школадиз. Гьеле-меле школада тарсуникай катдай аял авай тушир. Муаллимар бес жезва? Муаллимар авазва. Муаллимар исятда хьизва, гьа вахтунда гзаф строго тир гьа муаллимарни. Гьа директордилай аслу тир гьа башламиш. Минут-минут хьана тарсуни башламишдай тир, минут хьана зенгер хьана физдай тир. Дяведа йисара хьайи са ихьтин вакъиа рикӀел аламатӀа квекай ахъайиз жедани, Мугьаммед Насир халу? Дяведа йисара хьайи вакъиайрикай виридалай четинди гьа вахтунда кашни хьана, азарар хьана, аялар цӀаярихъ кьена гзаф. ЧӀехибур тиф атана, сыпной тиф, да, тиф атана. Атана чи исятда Тарикьвилин гада тирна кьвелез ина чка ава. Гьана радиостанция авай тир пуд гьавайрин. Гьадан пуд гьавайрин вине подвалда вижедай гурар авай тир. Юкъуз пуд-кьуд кас кьена жагъидай гьана. Ваханан, гьабур кутудан патахъай сельсовет чайна секретарь, Мустафаев Нигер тир. Гьа вахтунда дишегьли тир. Гьам къведа Абдуллаев Рамазан кьилив бес аялар це, и кьермай абур худна тухвана гъана кутудайвал. Чун са кьуд-вад гада авай тир вади. Гьа вахтундани чун исполнительный да чаз, чун исполнитель. Гьабур чна эцигда, чаз мяфе авай тушир, мяфе чун кьаждай тушир. Чна чи кӀваляй куьлер тухвана, мегъуьн куьлер авай, гьабур кьуд-вад куьл санал кутӀунна ихьтинди авуна, гьана хкажна эцигна, дидени хвана, тӀал эцигна хьиз, галчӀур ийиз, галчӀур ийиз тухвана майдандай туш, детдом бахчада гьана эгъуьнна, са инал кьван фур эгъуьнна хьиз, гьана вегьезвай тир. Я чаз къебле чуьда кулдай кас авай тушир, я кафан авай тушир, гьа алай перемар амаз вегьезвай тир аниз. Шумуд йис тир гьа вахтунда квез? Зи гьа вахтунда зи муьжуьд йис тир. Муьжуьд йиса авай гада я чун, зун Мегьамед Тагьир лугьудайди ава, Исрафил лугьудайди ава, Мериков Жамал лугьудайди ава, и ама, Селимов Рафим, гьабур стхаяр Мегьамед лугьудайди авай тир, гьамар. Гьабур галаз чна сурар эгъуьндай. Пуд-кьуд кас хьиз лугьудай чаз Абдуллаев Рамазана, директорди, алай гадаяр куьне фена сур тӀутӀана. Сурни чаз икьван суратар жедайдини. Фургъунда аваз хкидай больницада. КьецӀилда чна фургъунда аваз хкидай. Хкана мейит кьилер, кӀвачерни агъадихъ жедай, кьилни агъадихъ жедай, кӀвачерни жедай тир. Фургъунди кьул ахъайна, гьа, и сурун къвалав акъвазарда фургъунни, гьа кьул ахъайна, за хурухъни вегьедай винягъ мейит. Къала идаз хъуьруьз кафан хьуьруьз, ясин кӀандай кас авай тушир, за тамаш бяйдай кас авай тушир. Гьам вегьена гьаниз, ахпа вегьена руквар гьа дуьньялай. Исятда фена зи рикӀел аламазма, Сияр Магомедован кӀвалин вилик, Келбел кӀвалер вилик, анал муькуь, Эфендиди кӀвалер вилик, гьа кӀвалер кьулухъ сад бара, детдом бахча лугьузвай тир адаз. Афатар чкадал, Афат Рамазан чкадал гьирма. Гьана исятда 24 сур авайди. Зи рикӀел кхьизвай, чна кутунвай 24 сур авайди гьана. Гуьгъуьниз чаз фена лап эхирда Мешедил гьана авай тир чаз сад, мороженое ийизвай итим тир ам. Адаз пабни авай тир, аяларни авай тир. Гьам кьена жами тир, чан духтур. КӀабир Жамил дади. Зи бубани фена гьада раб ягъ тур кьенвайди. Ам я кьве раб яна, пуд раб ягъай туш. Пул гъваш лугьуз, гьар са рапун къимет 3000 лагьай гьа вахтунда, 3000 манат са рапе къуьл тир. Гьам къуьл жигъидачир. Гьа Мешеди гъваз атана сурал гъайи вахтунда, Лачин халу, акъвазра чан Лачин халу, чна Мешеди мороженое ийизвай тир гьар, ва гьамни галаз лугьуз чаз экуьнда, ахъайна фургъун кьил агъадихъ тамаз вегьейди Мешеди гьаниз. Исятда заз вилерикай къарагъзава сурлай чкӀанда. За ада чи гада лагьана, гададин гьада за, и вич бадахъ сурна. Четинвилер гьахьтинбур тир вири вад. Нет гьалтушна, нидал залтни жедай мекьи мейитар. Хуьре амачир, итимар амачир садни. Авай аялар тир вири, жегьил аялар тир. Дяведа авайди. Дяведа авай вири. Вири 15, 18 йис хьайи аял, хуьре амай тушир, вири ханвай тир. Зазни лугьуз чида, чи апай, Альберта. Касумов Альберта лугьуз чида, радиостанция галайди лугьуда кьере, гьа пата. Радиостанция пакам хъа фад ахъайдайди лугьуда, фад ахъайиз вуч ракъурдайди лугьуда бубади, Загьиди бубади, если квез чиз, чиз. Гьар фейила гьанал, гьа гишилани, мекьилани, кас гьамиша гьанал чидайди я, обязательно. Гьабур инихъ тавуна, бязи вахтара даже чпивай югъур жен тийиз, камарарни фейи вахтарни хьайиди я чпи. Гьахьтин балаяр мекьи, гьахьтин каш ганвай, мекьивал, гьахьтин йисар хьанвайди я дяведин вахтара. Чан балаяр, кьвед-пуд аял галайди дидед жедай къвезвайди. Гьа гурар, вине агъуз гурар, гьам далдаш хьайитӀа. Мад ихьтин кӀвализ хутахдай ксар авай тушир, кӀвализ гьикӀ кутаз кьван михьи нитрай кьван авай хьайила. Гьа гурар кӀани гьана кьен жигъида. Дидени кьида, кьве аял кьен жигъида. Гьабур гила Загьиди халу къведай тир, моторди цӀай ягъиз машинадиз, станциядиз. Гьада яли ихьтин тавуна гьа диде инихъди, вижна гьана цӀай яли экъечӀда. Ахпа къведай ятӀа Загьидини, директор кьилин школадин, ятахъай советдин, флан хъша мад кьенвайнал абур акъудай лугьуз. Исятда куь яшда авай, квез чизвай, квехъ галаз санал чӀехи хьайи инсанрин тӀварар кьаз жедани квевай? Эхь, чан хва. Амма абур исятда аламайбур инал исятда, за ваз гьисабна хьайитӀа, 200 касдин тӀварар кьаз жеда, абур вири рагьметдиз фенва, кьенва. Гила аламайди инал са алахъ, Аликберов Мегьамед-Тагьир, Илесбегов Сейфуллагь, Селимов Рафим, Ахмедов Мегьамед-Керим, инал алайди мадни кьуд-вад кас аламайди мад амач. Яшда авайбур, чи яшда авайбур. Алай вахтунда къенин юкъуз куь уьмуьрдал рази яни? Лап 200 процент рази я, чан руш. 200 процент рази. Куьз лагьайтӀа, ихьтин замана патал гьалимели хьайи туш. Дяведилай кьулухъди 73 йис, 72 йис хьанва. Чаз фена ихьтин атана, и кӀвалин къене гъуьр гъидай, кӀвалин къене гъам ваз герек ятӀа, стройматериал гъидай фена вахтар хьайи туш. Чна са кӀвалер ийидай вахтунда 1 кубометр галбир патахъай Мамед калай йифер акъудайди я за станциядик. Фена станция хьана. Исятда ваз вуч материал кӀанз хьайитӀани, гъана бегьез ви кӀвализ кьванва. Эхь, зун рази я фена. Чи пачагьди рази я, чи правительстводи рази я, чи администрацияди рази я чун. Мегьамед-Насир халу, чаз телевизордай аквазвайвал, исятда Латвияда, Украинада, Польшада, Эстонияда ихьтин солдатрин сурариз чи абуру цӀаяр язва, кукӀварзава. И кӀвалахдиз куьн гьикӀ килигзава? Дуьз кӀвалахар яни ибур квез чиз? Чан балаяр, за квез лугьун. Чун виликдай фена Украина, Белоруссия, Польша, Румыния, ибур вири санал са гьукумат тир, почти са гьукумат. Чун виридаз чӀал сад тир, урус чӀалал рахадайбур тир вири халкьарни. Адалай кьисани ийизвай кӀвалахар вири сад хьиз ийизвай тир. Абур къванер кукӀвардай инсанар, абур чеб бегьемзавайди туш. Ва квез мад лугьузва, гьар са касди вичин кьейидалай кьилик къвезвай къван, ам память я вичи. Я вичиз гьич туш хьайитӀани, та вичин аялриз, хтулриз чир хьун патахъай. Ма а къванци къван кукӀвардай итимрикай вучзавайди я. Кьвед лагьайди, за квез лугьун, зи пуд аял, пуд гадади фена Харьковда, Украинада кӀелнавайди, институтар, авиационный институт кӀелнавайди. Гьана а вахтунда авай условияр, гьана вахтунда фена абур чив хьунда авачир даже. Чара чиди авачир, нежел Украинада. Гила исятда зи гада фена гьана амазма Украинада. Харьковда авайди. Вичиз кӀвале къар вун гьана ацукьнава. Хкведай ихтияр авач фена аниз, гила ахъайзавач. Гьада гьабур нез я ядра ахъайзавайди. Гьана ихьтин условия, гьана ихьтин фена дисциплина, гьана ихьтин фена тарсар гудай муаллимар авачир лугьузва. Кьвед лагьайди, къванер кукӀварун. Кьилик къвезвай къванер, чи солдатрин кьилик галай къванер фена кукӀварзавайбур алчах ксар я. Абур оборотдин кьулухъ туш. Фена чун чи сурар кьаз исятда. Гьар са кас вичин кьилик фена, кьейидалай кьилик къван къвезва. 200, 300 агъзур пул акъатнавайбур ава даже. Мраморар къвезва. Ну, абур трус туш гила, ну, къвезва вичи. Да а къванци, къванцивай вуч кӀанзава? Гьада жаваб гуда, гьада вурхазва вахкалаз. Я ваз ада къуьзван, гьахьтин къванер вучиз кукӀварзавайди? Мегьамед-Насир халу, квевай и чи жегьилриз вуч са гьахьтин тарс гуз жеда, квевай вуч лугьуз жеда и чи жегьилриз исятда? Сад лагьайди, чи акьалтзавай несил Аллагьди вири бахтавар авурай, я Аллагь. Абуруз, аялриз лагьана кӀанда. И къвезвай хьтин, исятда авай хьтин девир садрани хьайи туш. Алчах ксар ава, тамариз акатзава, бубадиз, дидедиз тамашзава, лагьай гафар амализ авач. Гьабуруз тамашна, амма халкьарин тӀварни биябур жезва, хизандин тӀварни биябур жезва. За квевай тӀалабда, чан балаяр, куьн Аллагьди бахтлу авурай, я Аллагь. Куь кӀвале авай хизанриз, куь диде-бубайриз, виридаз лагь, атӀа вагьабистар, тамар авайбур, абур алчах ксар я. Са чӀавуз гьич ада тамуш тахьаз тахьурай. Гьар касди жуван кьилин къене чӀугуна зегьмет, кӀелдайбур кӀелрай, кӀвалахдайбур кӀвалах хьурай. Инсанвилел хьурай вири. Мегьамед-Насир халу, квез чухсагъул чахъ галаз суьгьбет авуна. Куь генани яргъи уьмуьр хьурай, куь чан сагърай, квез кӀвале, куь хизанда бахтлу дуствал, шадвал хьурай. Чан балаяр, квез и гужар, и мекьивилер, и гишинвилер квез садрани такурай, и Мегьамед-Насир халудиз акунвай ва гьадан юлдашдиз, гьа гьакӀ чи дяведа вахтара чи акунвай аялар тир вахтунда аялриз акунвай гужар квез садрани такурай. Амин, я Аллагь.